ngayon guys, titignan natin ang kagandahan ng Oh my God! Wow! Umaga guys. Yes, kilala niyo yan. Sige, Jimboy yan. Jimboy! Look! Look! Nanonood siya ng pinagbabawal na tadhana. Guys, kung gaano kasaya ng mundo dito. Oh my God! Wow! Pasensya na, parang haggard ako. Berdiri ku di tengah hujan, lepas air mata dalam kesedihan, tapi ku takkan pernah bisa lupakan dirimu. Melangkah jauh di matamu, melewati hari bersama rindumu, tapi ku tetap selalu setianya untukmu. Mukhang sabog tayo eh. Ay, siya. Oh my God! Wow! Natin. Ayusin! Berdiri ku di tengah hujan, lepas air mata dalam kesedihan, tapi ku takkan pernah bisa lupakan dirimu. Alam mo yun! Iusin natin sarili natin. Nagwawamuhay na. You know that? Ha? Gaya natin si Tadang. Oh my God! Wow! Tadang, tadadadadadang. Dadadadadang, dadadadadadang, dadadadadang. Berdiri. Yan ang sayaw ng Sorsoganon dito sa Sorsogon. You know that? Dapat alam niyo yan, right? Oh my God! Wow! Right? Good. Yo guys, yan lang. Pagdagdag content lang. Thank you.